Fajny ten film o magazynach, co? No tak, no bo trochę trudno, my mamy w tych naszych rozmowach cały czas ten sam problem. My próbujemy ludziom opowiadać, a to o magazynach, a to o źródłach energii, a to o samochodach elektrycznych. Tyle tylko, że to tak jakbyśmy opowiadali o poszczególnych puzzlach. Tak. Jak pamiętasz obrazek, jak wyglądają puzzle, to one się składają, nie wiem, tam z kilkuset albo kilkudziesięciu elementów. Dzisiejszy odcinek będzie jak zwykle trochę o wszystkim, trochę o niczym, ale dzisiaj spróbuję Wam uporządkować, że magazyny energii to nie jest taki stand-alone, taki samodzielny produkt, tylko to jest element infrastrukturalny, czyli element, który współpracuje z innymi częściami, czasem z Waszym domem, czasem z Waszą grzałką w domu, czasem z Waszym samochodem. Człowieku, gdzie masz makijażystkę, która zetrze ten pot z twarzy? Już? Przyszła? Tak, po wszystkim. Przyszła, poszła? Po wszystkim. Dzisiaj był szczególny dzień. Dzisiaj nakręciliśmy 4 albo 5 odcinków. Może się uda bez powtarzania. Spróbuję przejść i powiedzieć Wam tak. Spróbujcie to zalajkować. W następnych odcinkach będziemy mówili o kosmicznych rzeczach. Między innymi o tym, jak zaciągnąć własny bank do sądu. Dobra, Marcinie, ja chciałem pogadać w końcu o tych magazynach, bo ostatnio zaczęliśmy, ludzie dopytują, co z magazynami, a my tak żeśmy się nie spotykali przez jakiś czas. Osobiście wydaje mi się, że nie ma nic bardziej sexy niż magazyny energii. Jakkolwiek tak zabrzmi, bo to każdy ma tam swoje własne upodobania, to uniwersalnym elementem Znam lepsze sexy rzeczy, no ale dobra, no. To o tym nakręcimy inny odcinek. Natomiast gdybyśmy mieli pogadać o magazynach energii, to dzisiaj prawdopodobnie jest to rynek, który właśnie nam odjeżdża. A mianowicie rozmawiamy o magazynach energii, które już są wszędzie. Dzisiaj jak rozmawiamy z takim zwykłym Kowalskim i pytamy go, jak on tam sobie radzi w życiu i co wie o magazynowaniu energii, to zwykle mówią, nie, no panie, nie wiem, to drogie. Mało ludzi zauważy, że magazyny energii są dzisiaj wszędzie. I począwszy od Twojego spalinowego samochodu, masz przynajmniej 2 baterie. Jedna jest na pewno potrzebna do taka 12V. Tam jest pewnie z 60 Ah po to, żebyś był w stanie kluczykiem odpalić to urządzenie. Ale masz tam też przynajmniej jeden akumulator miniaturowy, który powoduje na przykład, że tej swojej elektroniki nie musisz za każdym razem uczyć na przykład, nie wiem, utworów muzycznych, czy na przykład częstotliwości radia. Jest tam masa też innych rzeczy, które magazynują energię. Dzisiaj akumulatory energii są wszędzie i one się zaczynają od takich rzeczy, które chyba już pokazywałem, tak? To jest fragment hulajnogi miejskiej, tak? One są tak zestokowane i to jest ta w tej głównej sztycy, tak? W rowerze też może takie są. W rowerze też, tak, w rowerze też są podobne. Poprzez, nie będzie brandingu, więc mogę pokazać, tak, że takie słuchawki, których używamy do telefonu czy do słuchania muzyki, więc te akumulatory są wszędzie. Twój telefon. Nie ma brandingu. Twój telefon też jest właściwie w 60% jego waga, to jest tak naprawdę akumulator, dopiero później jest wyświetlacz. Zegarek to też jest urządzenie, które dzisiaj przetwarza fotony na energię elektryczną, a później potrafi ją magazynować i to całkiem skutecznie na długie, długie dni. Tablety, iPady, wszystko to, z czego korzystamy, to są wszystko rzeczy, które dzisiaj już mają magazyny energii. Ja czasem ludziom opowiadam, że jesteśmy już dzisiaj zanurzeni w magazynach energii, tylko trzeba teraz przejść do następnego etapu. Po pierwsze, żeby magazyny energii były nieco większe, bo do naszych potrzeb takich dla domów jednorodzinnych potrzebujemy zwyczajnie więcej energii. I żeby miały trochę większą pojemność. Trochę większą pojemność, czyli tak, żeby można sobie było spokojnie tam zmagazynować 30, może 50 kWh. Bo patrząc na potrzeby energetyczne budynku, to żebyśmy mieli na ciepłą wodę, na wszystkie pompy, na telewizory, na zasilanie internetu, no to wystarczy nam tak naprawdę koło tych 30-50 kWh. No i ja mam za sobą takie doświadczenie, gdzie od 7 lat używam takiego ogniwa. Ono jest za moimi plecami, ale to pewnie w przebitkach sobie to zobaczycie. I to jest magazyn, który jest pewną forpocztą tego, co już się dzisiaj dzieje w Europie. Czyli Niemcy na przykład, którzy powinni być dla nas takim rynkiem referencyjnym, oni już dzisiaj zrozumieli, że fotowoltaika to jest część rozwiązania. Następną częścią rozwiązania to są domowe akumulatory energii. Takie zwykłe, małe, rozproszone. Dokładnie tak samo jak kiedyś nie mieściło się ludziom w głowie, że mogą być rozproszone źródła energii. Tak, dzisiaj w Polsce Polakom już te rozproszone źródła energii już się kojarzą, ale akumulatory jeszcze nie.
podczas gdy istnieje ich absolutnie bogate źródło, które za chwilę eksploduje nam w rękach niczym problem do rozwiązania, a ja zawsze podpowiadam, że można coś z tym zrobić. Na koniec 2021 roku łączna możliwości produkcyjne wszystkich firm, które produkują samochody elektryczne, przekroczą 2,5 miliona sztuk. W stosunku do samochodów spalinowych to jest nadal nic, tak? Natomiast 2,5 miliona sztuk samochodów elektrycznych będzie produkowanych na terenie Unii. Średnia życia w sensie takiego wypadkowego takiego samochodu wynosi około 10 lat, czyli tak średnio ujmując 10 lat technicznie ten samochód, mimo że mógłby nadal jeździć i świetnie by sobie dawał na drodze, no to wypadnie gdzieś z drogi, zostanie stuknięty przez inny samochód, zostanie zniszczony. Myślisz, że jest 10 lat? Ja myślę, że jest mniej nawet. Ja myślę, że to są dane, które przeglądałem nie dalej jak 2 miesiące temu, więc można sobie spokojnie odkopać, ile średnio żyje samochód w sensie takim wypadkowym, nie technicznym, bo widzimy starsze samochody spalinowe, które jeżdżą, a elektryki będą żyły znacznie dłużej niż spalinowce. Natomiast średnio ten samochód będzie po tych 10 latach niszczony. No i co to tak naprawdę oznacza? Że z 2,5 miliona sztuk tylko w 2021 250 000 samochodów z różnych powodów zostanie wycofanych z użytkowania. Z tych samochodów mniej więcej 98%, to są statystyki na podstawie Tesli, mniej więcej 98% tych samochodów, one są wycofywane z użytku nie z uwagi na akumulator, tylko z uwagi na, nie wiem, wyrwaną oś, półoś wraz z kołem, duże zniszczenia, wystrzelone poduszki, duże zniszczenia, nie wiem, powłoki lakierniczej, które dyskwalifikują to z naprawy, no to już są jakby tam sztuczki ubezpieczycieli. I dochodzimy do sytuacji, w której będziemy mieli rocznie 250, tylko w 2021 roku, rocznie na terenie Unii Europejskiej 250 000 rozbitych samochodów elektrycznych, z których 98% będzie miało sprawne akumulatory. No i teraz w zależności od tego, o jakim samochodzie mówimy, no to mówimy od małych samochodów, takich jak mój, tak, które mają tam pojemność 30 kWh w akumulatorze, aż po topowe modele, które mają tam nawet 100-110 kWh w akumulatorze. No i to już chyba jakieś busy. No tak, ale te samochody są, tak? I te akumulatory w nich przetrwają te techniczne problemy. I co to oznacza? I to oznacza, że za chwilę będziemy mieli problem, co zrobić z tymi akumulatorami, bo nawet jeśli istnieją już pilotażowe instalacje, żeby przetwarzać ogniwa litowo-jonowe, no to w sensie przemysłowym one nie będą przygotowane do takiej liczby. Ja natomiast mówię o tym, że nie powinniśmy zajmować się recyklingiem tych akumulatorów, tylko powinniśmy pomyśleć nad second life'em. Nad second life'em, czyli wyobraźmy sobie na przykład, nie wiem, z mojego Mercedesa coś mu się dzieje, co powoduje, że jest nieopłacalna jego, nie wiem, odbudowa czy też naprawa i zostaje mi z niego podłoga. To ja będę pierwszą osobą, która powie do ubezpieczyciela, dobra, to ja sobie w takim razie tą podłogę zostawię, na ścianie u siebie w rowerowni przymocuję 4 potężne kołki i tą 200-kilogramową baterię po prostu wezmę, ona chyba waży coś ponad 400, no to trzeba się będzie zastanowić nad jakąś konstrukcją nośną, ale przymocuję do ściany i kabelkami podepnę, tak jak dzisiaj mam mały akumulator, podepnę sobie do tego dużego inwertera, tak? I on spowoduje, że ta energia w ciągu dnia, którą dzisiaj przepakowuję do akumulatora trakcyjnego w samochodzie, zostanie przepakowana do tego samego akumulatora, tylko wiszącego w rowerowni. No. I to jest ta rewolucja, do której próbuję ludzi przekonać, żeby nie myśleć w kategoriach, że... A te baterie naprawdę są w miarę tanie, bo mamy nawet jednego widza, z którym żeśmy już robili odcinek i on żyje tylko i wyłącznie off-grid i właśnie na takich akumulatorach z samochodu i mówi, że bez problemu daje radę, tylko nie grzeje, no ale to znaczy, na razie, to też zależy oczywiście w jaki sposób będzie użytkował tą energię, bo jeśli to przepuści tą energię na przykład przez pompę ciepła, no to ma wtedy tam 3,5-3,8 raza więcej energii, tylko że cieplnej, a nie elektrycznej. Ale ja sobie, ponieważ myślę o tym, żeby prędzej czy później rozbudować swój akumulator, bo mnóstwo tej energii oddaję do zakładu energetycznego i kompletnie nic z tego nie wynika, tak? Ja dzisiaj w ciągu dnia mam nadwyżkę, dzisiaj wyprodukuję jakieś 300 kWh i tak naprawdę powinienem sobie sam tą energię skonsumować albo jej część skonsumować po zmroku, tak? Natomiast okazuje się, że ja tą energię oddaję do sieci, a później z trudem odzyskuję 70%, tak? Bez sensu. No bez sensu, to jest po prostu strata i moich pieniędzy, i mojej energii.
W związku z tym myślę, że prędzej czy później dojrzejemy do tego, że akumulatory z samochodów, które będą rozbijane, a przypomnę, że 2021 to jest zaledwie skromny start biznesu automotive na terenie Unii Europejskiej i że z roku na rok tych rozbitych elektryków będzie coraz więcej, to jest zaledwie drobny start do takiego shiftu intelektualnego, do zmiany biegu w naszych głowach, że samochód po rozbiciu nie jest złomem, tylko jest dawcą części. Jeśli pamiętasz na przykład Interstellar, to tam sceną otwierającą jest pogoń za dronem. I rodzina, która mieszka w tej nieodległej przyszłości, goni drona i próbuje go sprowadzić na ziemię i w końcu nim przyziemia w polu kukurydzy, nie dlatego, że dron jest dla nich wrogiem, tylko dlatego, że w dronie jest akumulator. Tam oczywiście w filmie mowa jest jeszcze o układach GPS i jakichś tam elementach automatyki, ale przede wszystkim dron ma w sobie akumulator. I to jest dokładnie też coś, o czym myślę. Second Life to jest słowo, które... Nie wiem, czy sam na to wpadłem, nie mam pojęcia, być może nie, ale to jest takie słowo, które w mojej głowie mi lata w jedną i w drugą stronę, dlatego że coś, co dzisiaj będzie dla nas problemem, czyli co zrobić z samochodem, który na przykład już będzie niezdatny, zostanie wycofany z użytkowania, co zrobić z tym akumulatorem, no bo dzisiaj w Polsce nie za bardzo jest pomysł, co z nim zrobić. Ja natomiast mówię, to nie jest zagrożenie. To jest szansa, tylko należałoby już dzisiaj porozmawiać z Kowalskimi i jednocześnie zmusić rząd do myślenia, że Polska, jeśli tylko nie prześpi tego startu rynku, prześpi. Moim zdaniem prześpi, tak, dlatego że ja pierwszą analizę taką, która trafiła do kręgów rządowych na temat Second Life'a napisałem już prawie rok temu. Do dzisiaj się nic nie wydarzyło. Do dzisiaj. Nawet sobie tak się akurat złożyło, że miałem okazję zwiedzić na Wydziale Fizyki, jak wygląda wydział, który się zajmuje magazynowaniem energii. No i tam chłopaki cały czas po prostu mają akumulatory kwasowo-ołowiowe i opowiadają o tym, że może byśmy coś zrobili z tym ołowiem. No ale mówię, no ale po co? No jeżeli ołów dojechał do swoich możliwości technicznych i już nigdy nie znajdziemy w ołowiu dobrego i ekonomicznie uzasadnionego partnera do magazynowania energii, że trzeba po prostu przejść tak, jak przechodzi cały świat, na ogniwa litowo-jonowe i szukać następnych form, bo litowo-jonowe to jest tak naprawdę rodzina technologii, z których później można sobie wybierać mniej czy bardziej do nas pasujące, to trzeba tak naprawdę szukać bardziej szans, a nie patrzeć na to jak na zagrożenie. Ja polecam gorąco, żebyście Państwo w wolnej chwili otworzyli na przykład takie Allegro albo, no nie wiem, żebyś zobaczył, jak to wygląda na OLX-ie. Tam już się pojawiają oferty, które na przykład mówią o tym, że to jest podłoga od tam Kia Eniro. Oglądałem taką ofertę, dyskutowałem z gentlemanem, tylko na razie, ponieważ to jest początek tego rynku, więc ceny są jeszcze nierynkowe. No i facet za akumulator, używany akumulator z rozbitego samochodu chce 20 000 złotych. Come on, 20 000 złotych, tak, za tam, nie wiem, chyba jest 70 kWh w tym akumulatorze. Totalny nonsens, bo to się nigdy tak naprawdę ekonomicznie nie zepnie, tak. Ja bym to chętnie sobie zrealizował w sensie intelektualnym, w sensie dołożę do tego pieniędzy, żeby zrozumieć, żeby mieć doświadczenie i żeby próbować ludziom wytłumaczyć, że to nie gryzie. Ale jak ta cena spadnie już tam, nie wiem, do załóżmy 8-9 tysięcy złotych, to pojadę do niego z dostawczakiem, on pewnie ma widlaka i przepakuje ten akumulator. Tylko to trzeba zmienić myślenie. To trzeba zmienić myślenie, dlatego że my te akumulatory mamy wszędzie. Ty, tak jak teraz ze mną rozmawiasz, masz co najmniej telefon w każdym aparacie, w tym aparacie, pewnie w telefonie, w jakimś iPadzie, ze 2 akumulatory w samochodzie. To, od czego żeśmy zaczęli. My się tylko musimy pogodzić z tym albo przyzwyczaić do tego, że akumulatory energii będą dla nas naturalnym elementem naszego życia. Tak jak dzisiaj żaden z nas dwóch nie dziwi się, że okulary, po prostu one są, tak? Dokładnie tak samo będzie z akumulatorami. Jak dzisiaj zapytasz swojego sąsiada zza płotu, czy pamięta, ile ma akumulatorów, no to wymyśli sobie to, co powie, to wymyśli, że ma akumulator, no może w samochodzie, albo może w telefonie. No nie myśli się o tym po prostu. No właśnie, ale one już są. A przychodzi wieczór i nie można ładowarki znaleźć, bo wszyscy się podłączają. Dokładnie tak, a one już są. Dokładnie. Bardzo bym chciał, wejdę Ci w słowo jeszcze już tak na sam koniec, bardzo bym chciał, żeby ci wszyscy ludzie, o których czasem rozmawiamy, że ci wszyscy ludzie, którzy są tym mitycznym ustawodawcą, którzy próbują nas uszczęśliwiać za pomocą kolejnych, nie wiem, programów, że chcieliby zmieniać ustawy. Ja bym bardzo chciał, żeby ci ludzie na przykład byli w stanie pokazać swoje własne doświadczenia na tym polu. Bo ja mam takie przekonanie, będące jednocześnie pewnością, bo dużą część z tych ludzi znam osobiście i wiem, gdzie mieszkają, albo wiem, w jaki sposób żyją. I to są ludzie, którzy nas, prosumentów, próbują uszczęśliwiać,
jednocześnie nie będąc prosumentami. To są na przykład ludzie, którzy nie próbują zrozumieć, czym są akumulatory, mimo że cały świat właśnie odjeżdża w stronę akumulatorów. My dzisiaj rozmawiamy o tym, jakie będą programy i czy kolejny program prosument będzie satysfakcjonujący dla Kowalskich. Ja nie wiem, czy w ogóle... bo tu mówisz o prosument, dobra. Tak, podczas gdy okaże się za chwilę, że Niemcy, którzy dotują już akumulatory w domach od listopada 2019 roku, czyli no już 1,5 roku, oni nam po prostu odjeżdżają. Oni nam po prostu odjeżdżają i to odjeżdżają nie od miesiąca, od 1,5 roku, a my w tym sprawie nic nie robimy. I to jest, żeby zamknąć Może my jakąś... jesteśmy biedniejsi. To Wiesz, jest są jedna, bardziej, no. to jest takie zdanie, jedno jedyne zdanie, które mi zostało z tych wszystkich książek, takich poradników biznesowych pod tytułem jak otwierać drzwi klamką, tak, albo jak nie zabić się na schodach. Te wszystkie książki są tak naprawdę gówno warte, ale tam jedno zdanie mi pamiętam, że zostało, że jeśli jesteś biedny, nie powinieneś sięgać po technologie schodzące. W sensie nie powinieneś łapać spadającego noża. Niech on poleci. Szukaj następnego zaczepienia, szukaj technologii przyszłości, szukaj mądrzejszych i bogatszych od siebie, naśladuj mądrzejszych i bogatszych od siebie, dlatego że to jest jedyna droga, żeby się wyrwać z tej takiej spirali, ekonomiści na to mówią punktem albo spiralą średniego wzrostu, że po prostu jeżeli szukasz zawsze najtańszych technologii, to zanim ty zrozumiesz, czym są technologie wyższego rzędu, czym są, to już dawno ten rynek ci odjedzie. I znowu będziesz szukał Znowu będziesz szukał, i dokładnie tak. I nigdy nie wyprzedzisz jakby... Przez ostatnie 60-70 lat byliśmy przyzwyczajeni do tego, że zawsze jeździliśmy używanymi samochodami, które były ściągane z zachodu, bo one były tańsze, bo to zawsze sprowadzał ten Niemiec, który tylko tam do kościoła i tak dalej. I to dla mnie jest jasna sprawa, tak? I nawet nie zadaję sobie pytań, czy tych Niemców jest na pewno tylu tam do tych kościołów, żeby tam starczyło na te samochody, bo to wiadomo, taka figura. Natomiast my kompletnie zapominamy o tym, że ten rozwój technologii, on się dzieje. My dzisiaj rozmawiamy o tym na terenach podmiejskich, że się wszyscy dusimy z internetem na słupach BTE, na tych słupach transmisyjnych do komunikacji komórkowej, gdzie wszyscy staramy się ciągnąć internet z komórek, z iPadów. Natomiast kompletnie zapominamy, że świat już kompletnie to porzucił. Dzisiaj świat odjeżdża w światłowody. Dzisiaj świat się zadaje pytanie, co po światłowodach, dlatego że inwestycje kapitałowe, tak zwany CAPEX, tak, czyli inwestycje kapitałowe, żeby taki światłowód doprowadzić do takiego Kowalskiego, są na tyle duże, że chyba jeszcze nie mówiliśmy o Elonie Musku, że taki Elon Musk się połapał, że to będzie błyskawiczny pomysł na robienie pieniędzy, kiedy nie trzeba będzie wydawać CAPEX-u na linie, na przebudowy, na przepychanie tych kabelków czy światłowodów pod drogami, na uzyskiwanie zgód administracyjnych. Tylko powiesi te 3,5 tysiąca satelitów, które będą latały. Już teraz latają nad Polską, już są pierwsze testy na terenie Europy i ten Starlink po prostu będzie podawał internet. Spadnie ci taki satelita na twoje panele, potłucze, weźmie. To będzie kabel jak będzie pod ziemią, to będzie dosyć trudne. To będzie dosyć trudne, dlatego że cały satelita Starlink to jest urządzenie tej wielkości, mówię o części nadawczej. On nie doleci nawet do połowy. On się po prostu zjara. Opór powietrza przy jego prędkości. On tam lata z prędkością tam 28 tysięcy km/h. Tak? Gdzie on znajdzie tutaj Mazowsze? No i jak on wceluje, tak? No Ruscy z trudem w swoją pustynię tam celowali na Kazachstanie, żeby na tym stepie gdzieś posadzić swoich kosmonautów, tak? Amerykanie mają większe doświadczenie, dlatego że oni już byli w stanie wcelować nawet w Zatokę Meksykańską. Fajny ten film o magazynach, co? No tak, no bo trochę trudno, my mamy w tych naszych rozmowach cały czas ten sam problem. My próbujemy ludziom opowiadać, a to o magazynach, a to o źródłach energii, a to o samochodach elektrycznych. Tyle tylko, że to tak jakbyśmy opowiadali o poszczególnych puzzlach. Tak. Jak pamiętasz obrazek, jak wyglądają puzzle, to one się składają, nie wiem, tam z kilkuset albo kilkudziesięciu elementów i o samym kawałku możesz opowiadać stosunkowo krótko i nie będzie to zajmująca powieść. Natomiast jak pokażesz, że to jest fragment większej układanki, i dopiero jak na pudełku zobaczysz, o co chodzi w tej układance, to dopiero wtedy patrzysz, że te klocki ze sobą, one do siebie pasują. I tu, jeśli chodzi o energetykę, to jest jeszcze bardziej skomplikowane, bo one nie tylko pasują jak wtyczka do gniazdka, ale one także potrafią pomiędzy sobą wymieniać informacje. To nie mój samochód odjeżdża? Nie, to nie twój samochód, to być może moja żona szarpie się z bramą, chyba tak, przywiozła chleb, to dobra informacja, będzie kolacja. Więc to jest historia, w której my możemy opowiadać o pojedynczych klockach, ale opowiadanie o pojedynczych klockach dla oglądających będzie nudne
i niewiele zrozumieją z całego obrazka. Ja dlatego tak czasem odwołuję się do ludzi, którzy na przykład siedzą przy ustawach, albo odwołuję się do swoich własnych doświadczeń, kiedy próbowałem gmerać w ustawach, dlatego że dopiero mając pełen obraz, można kształtować sobie w optymalny albo możliwie najlepszy sposób te poszczególne części. Jeżeli składałeś kiedykolwiek jakiś zestaw Lego, to możesz sobie wyobrazić, że ten poszczególny klocek, on też ma sens, tak? I że oprócz tego, że no nie Ale wiem, większego znaczenia sam mieć nie będzie. dokładnie. Po prostu ten pojedynczy klocek, tak samo jak pojedyncze akumulatory, no mam w zegarku akumulator, tak? Co z tego wynika? Nic, kompletnie nic. No owszem, no mój zegarek teraz jak gadamy, on sobie tam wymienia informacje, odbiera fale radiowe gdzieś tam z Niemiec czy ze Szwajcarii i po prostu... I pewnie ściąga z tego 5G, dlatego mnie już głowa zaczęła boleć. Pewnie tak, chociaż ten jest bezpieczny, bo ten jest całkowicie z włókna węglowego, więc to jest technologia, o której możemy w przyszłości opowiedzieć też o włóknach węglowych, tak? Że dzisiaj z włókien węglowych da się robić nie tylko rękojeści od, nie wiem, rakiet tenisowych. Marcin, ale do czego zmierzam? Magazyny, nie? Magazyny są tym małym klockiem całości. Magazyny są małym klockiem całości, który już dzisiaj mamy przy sobie, który nosimy po kieszeniach, który wozimy pod maską samochodu, który mamy w swoich aparatach fotograficznych. Część z nas, jak na przykład będzie chciała ponurkować, to też w takim plastycznym komputerze do nurkowania tam jest bardzo sprawny akumulator. Więc to, co mogę powiedzieć ze swojej strony. Magazyny już tu są, my tylko musimy spróbować je okiełznać trochę. Znaleźć dla nich zastosowania domowe. Bo już wiemy, że jak gadamy teraz, tak, nagrywamy to wideo, to mój głos z mikrofonu idzie do nadajnika i bezprzewodowo zasuwa do odbiornika. No miejmy na to nadzieję. Miejmy nadzieję, że to wszystko poszło z voice'em, nie? Więc my tych akumulatorów mamy wokół siebie dużo. My teraz tylko musimy zrozumieć, że dla potrzeb domowych akumulatory, one już są, tylko na razie wszystkie mają 4 koła. I za chwilę będzie ich bardzo dużo, tylko musimy zacząć o tym myśleć. Niektórzy proponują, bo też już powoli zaczynają być wprowadzane takie falowniki, które bezpośrednio, jak samochód podepniemy, jak jest ta nadwyżka, to pcha nam wtedy jakby do samochodu i korzystamy sobie z akumulatora w samochodzie, tylko tym jeżdżącym. No tylko to jest akurat słaby temat, no bo trzymać samochód w garażu po to, żeby był tylko magazynem energii. No nie, ale na przykład 4 dni temu była premiera amerykańskiego takiego samochodu Forda F-150, który się nazywa Lightning. I to jest taki samochód, który jest w 100% elektryczny, czyli pierwszy amerykański pick-up i to Ford to robi w ten sposób, że jak już coś wprowadzili do tak zwanej 150, czyli do najmniejszego pick-upa Forda, no to już później będą robić 250, 350, wersję HD, czyli to heavy duty i tak dalej. I to już pójdzie po prostu jak lawina. I tam jest na przykład to pokazane w ten sposób, ponieważ Fordy F-150 oprócz Florydy, gdzie pick-upy się kupuje dla zabawy, dla fanu albo do tego, żeby jeździć do Targetu, czyli do spożywczaka po mleko, to pick-upy są to używane jako taki samochód, który jest jednocześnie jeżdżącym warsztatem. I ja gorąco polecam, żebyś wstawił nawet z YouTube'a jakieś fragmenty z reklamówki, gdzie oni pokazują, że podstawową cechą Forda F-150, czyli dostawczaka pick-upa, jest co? 8 gniazdek elektrycznych, bo oni się nagle połapali, że jeśli tylko ten samochód jest elektryczny, to za pomocą prostego inwertera są w stanie wyprowadzić zwykłe napięcie 110 V w Stanach Zjednoczonych, to jest odpowiednik naszych 230 i są tak naprawdę w stanie zasilić fres, wiertarkę, zgrzewarkę do rur, jakieś prace elektryczne, część narzędzi ogrodniczych, masa rzeczy, które powoduje, że ci wszyscy ludzie, którzy prowadzą w Stanach Zjednoczonych biznes oparty na swoim samochodzie, a jest ich masa. Widziałem ich wielokrotnie w Stanach Zjednoczonych, jak po prostu mają, jak się nie mieszczą do pick-upa, to kupują po prostu taki wielki trailer, przepraszam, nie trailer, przyczepę, tak, do której pakują tam wszystkie dodatkowe rzeczy, ale podstawowym warsztatem jest dzisiaj dla nich ten pick-up i oferta firm, które świadczą usługi zabudowy tych pick-upów, to jest gigantyczny, miliardowy biznes. Więc Ford odwrócił to myślenie i Ford powiedział, będziemy dla Ciebie źródłem energii. Jak przyjdzie następne tornado, będziesz w stanie pomóc swoim sąsiadom, zasilając swoje własne narzędzia. Obojętnie, czy jesteś profesjonalistą, czy jesteś amatorem, będziesz mógł na przykład napompować zwykły, nie wiem, ponton średniej wielkości, nie tam jakiś materacyk taki, który damy radę nadmuchać, ponton średniej wielkości będziesz w stanie napompować z akumulatora swojego samochodu. Twój samochód stanie się dla Ciebie Twoim powerbankiem. I to jest coś, co Ford zrobił moim zdaniem nawet lepiej niż Tesla. Tesla dotychczas nas wszystkich przekonywała, że magazyn energii jest po to, żeby go zamieniać na energię kinetyczną obrotu kół. No i że tam 4 sekundy do setki, czasem może nawet mniej. Tak, że to daje powera, wgniata w fotel i że jest się takim ekologicznym.
Ford odrobił tą pracę, spóźnili się o te 5 lat, ale odrobił tą pracę i pokazał, dla nas energia w samochodzie, ona oczywiście będzie służyła do tego, żeby poruszać samochód, ale dla nas energia w samochodzie będzie narzędziem, z którego sam sobie będziesz mógł zdecydować. Zobacz, teraz rozmawiamy, wykorzystujemy słońce. Co byśmy zrobili, gdyby było po zachodzie słońca? Ja wczoraj realizowałem zdjęcia na Placu Zamkowym i brakowało mi po prostu światła. Musiałem się dopalić. Dopaliłem się z agregatu, bo nie dasz rady tam zrobić tego w żaden inny sposób. Co byś zrobił po zmroku? Kombinowałbyś, odpaliłbyś światło w samochodzie, szukałbyś 230, miałbyś najwyżej bańkę, jakiś tam kanister z benzyną i próbowałbyś odpalić prosty agregat prądotwórczy. W Fordzie po prostu korzystasz z jednego z 8 gniazdek. No tylko, że jak zużyjesz tą energię na oświetlenie się, to do domu nie dojedziesz. Nie, to oznacza, że po prostu zostawisz sobie Mogłem rezerwę. nie pytać. Tak, tak, mogłeś nie pytać. To oznacza, że na rezerwie dojedziesz do domu i dom naładuje ci rano samochód. I tym optymistycznym akcentem Wyobraź sobie, że dzisiaj, jak mieszkasz na przykład na przedmieściach Londynu, to jeżdżą takie trąbiące samochody, taką z charakterystyczną muzyczką, które sprzedają lody. I to wygląda w taki sposób, że na Tottenhamie przyjeżdża sobie taki lodziarz, takim charakterystycznym brytyjskim samochodem, no i on z tyłu ma po prostu agregat prądotwórczy, no bo te wszystkie mrożonki, one są dla dzieci i dla dorosłych wtedy fajne, jeżeli są zamrożone. Czy to nie jest myślenie ze średniowiecza? Bo tak naprawdę ten samochód już dzisiaj powinien zostać wyposażony w duże ogniwo litowo-jonowe, które jednocześnie będzie go napędzało i jednocześnie będzie chłodziło. Do mnie na przykład na ten Tottenham przyjeżdża samochód UPS-u, taki brązowy, który już trochę wygląda jak z filmu takiego science fiction, taką kabinę ma taką mocno futurystyczną, który podjeżdża bezgłośnie i przywozi mi żywność, która jest chłodzona. Czyli już duże firmy logistyczne załapały, że samochód elektryczny to nie jest tylko i wyłącznie oszczędność na paliwie do przemieszczania się. Ale o tym pogadamy kiedy indziej, dlatego że już widziałem pierwsze prototypy Amazona, w jaki sposób wygląda zrzut towaru z drona.